Realme 5 Pro ya, Realme 5 Pro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semuanya, welcome back to my YouTube channel. Pada video kali ini gue ingin bahas sesuatu. Apa itu? Tapi sebelum kita lanjut, gue ingin mengucapkan terima kasih kepada kalian yang sudi kiranya telah subscribe channel YouTube ini ya. Dan gue mohon bantuan untuk kalian yang udah mampir ke channel YouTube ini untuk like, comment, and subscribe channel YouTube ini ya, supaya gue bisa bersemangat untuk memberikan informasi yang insya Allah kalian semua butuhkan. Kali ini aku ingin berbagi informasi kepada kalian semua yang butuh gadget baru. HP apa itu? Kata orang sih ini adalah HP terbaik di range 2 jutaan di tahun ini. Penasaran apa? Dan gua belinya di mana? Gua belinya di Shopee. Harga aslinya 2.665.000 aja. Tapi gue belinya 2.500.000 aja. Gimana gue cara belinya? Ayo tebak. Kayaknya informasi ini perlu deh ya untuk kalian semua yang lagi cari HP ya. Bukan untuk menyombongkan diri atau apa, tapi untuk berbagi kepada kalian semua yang lagi cari informasi tentang HP-nya, beli di mana segala macam bla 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 ya. Untuk informasi kepada kalian nih, aku beli HP ini di toko yang namanya Murah dan Ori. Asal penjual di Jakarta Barat. Penasaran? Isi box ini apa aja? Gue juga penasaran. Check it out. Oke guys, kita unboxing HP Realme 5 Pro ya. Ini besar HP terbaik Indonesia. Gergetan. Komel. Strip pembeliannya ya dari Murah dan Ori. 3 juta. Tapi gue belinya 2.500.000 guys. 5 masih disegel ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bukan ikan manual. Ini masih rapi. Suka deket kamu ini. Lagi bukan 400.000. Tapi ini stoknya 3 juta. Aku belinya sampai 2.500. Nanti gue udah tahu gimana caranya. Dulu. Hey, welcome to Realme Family. Iya, pelan sekali. Di dalamnya HP-nya dulu dong. Biasa. Sama kabel. So guys, ini penampakannya. Ini dari depan masih bersegel ya. Dari belakang kita intip warnanya. Kita pakai segel dulu ya. Wow, bingung weh. Mau biasa ini. Sekali. Ya, ini dia pesanan gue warna hijau berlian. Kayak hijau kebiru-biruan gitu ya.
Wow. Ada bonus tambahan ya guys. Ini dia kartu perdana. Terus juga ada casingnya. Casing silikon. Silikon dari Realme langsung ini ya. Hidupin aja ya. Tada! Ini dia guys. HP-nya udah gua unboxing. Kebalik pula ya. Udah gua unboxing, warnanya hijau berlian. Hijau berlian. Soalnya gua udah punya HP yang warna biru. Jadi yang pengen warna lain lagi ya. Hijau berliannya agak ketutupan. Dia kan dapet casing tadi ya. Gua kasih tahu sedikit gambaran. Jadi HP ini HP Realme 5 Pro ini menggunakan RAM 4 GB yang gue beli karena ini yang tipe keduanya ya. Memori internalnya 128 GB, layarnya 6,3 inci. Ini udah gue buka 6,3 inci ya, jadi kalau digenggam cukup solid, nggak kegedean kok, pas lah ya. Kalau modelnya kayak model-model prinsip sekarang. Terus juga kameranya ya yang paling penting ya. Kamera depannya ini 16 MP, 16 megapiksel. Terus kamera belakangnya 48 megapiksel. Dan spek-spek di dalamnya, kayaknya kalau kalian butuh review selanjutnya, gue butuh part 2 lah ya, daripada kepanjangan gue jelasinnya. Ya, sebagai informasi untuk kalian, gue belinya 2.500.000. Gimana caranya? Gue beli HP ini dipotong korting. Jadi kortingannya itu dari koin Shopee. Koin Shopee yang udah gue kumpulin dengan games, dengan permainan lainnya, dengan cashback dan lain-lainnya. Jadi gue belinya 2.500.000 berapa ya? 90.000. 2.590.000. Dan ini kebetulan kemarin yang gratis ongkir. Gue cari toko yang gratis ongkir. Ya tentunya gue cari yang murah, ori, dan oke punya. Untuk apa gue boros-boros untuk sesuatu hal yang kalau bisa gue hemati? Untuk apa gue ngeluarin dana banyak-banyak untuk sesuatu hal yang sebenarnya gue bisa hemat, ya enggak? Soalnya gue udah nanya nih HP ini di mall, di salah satu mall di kotaku. Harga HP ini masih di kisaran angka 3 juta sosok 1.000, yaitu 2.999.000 rupiah. Dan kalau misalnya kita mau nyicil, kita harus bayar DP 700.000 rupiah. Tapi sayangnya katanya bunganya 0% tuh. Kalau gue hitung selama 6 bulan, jadi keluar dananya 3.700.000 guys. Rugi bandar gue ya. Jadi lebih baik gue beli kontan tapi murah. Ya, setuju? Hemat kan gue? Jadi gue berhemat 1.200.000 rupiah. Alhamdulillah. Karena hemat itu penting loh. Jadi untuk spesifikasi lebih lanjutnya kayaknya gue review di part 2. Tunggu video gue selanjutnya ya. Kalau gitu sekian dulu informasi dari saya. Mohon maaf apabila ada salah-salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you on next video.